Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma barang fata kang pot kang ilang apa ma bayane minal umri saking umur sing ilang. Qala asy-syekh Tajuddin Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah, wafat tahun 709 Hijrah. Ma utawi barang fata kang pot apa ma pot tegese ilang min umrika saking umur ira iku la iwando ora ana liron ora ana ijol ora ana ganti iku maujud lahu kaduwe ma wa ma utawi barang hasala kang hasil apa malaka kedue sira minhu saking umrika iku laki mata ora ana aji kerta iku maujud lahu kedue ma. Al-Hikam hikmah nomor 200. Sebagian dari umur yang hilang itu tidak ada gantinya, tapi sebagian dari umur yang digunakan untuk beramal itu tidak ada tara harganya. Para bapak, umurku nek ilang muspro ora kanggo ora ana gantine. Tapi kapane umur digunakno untuk beramal, maka tidak ada tara harganya. Ora kena dinilai. Umur kuwi apa umur? Umur iku keluar masuk nafas yang membutuhkan waktu. Nafas mlebu mbutuhno waktu. Nafas metu mbutuhno waktu. Iku umur. Nafas iku nek metu kira-kira sak detik, mlebu sak detik. Nafas iku masuk dan keluar sekali iku 2 detik. Mari ngono wis gak ono gantine.
ada nafas masuk lagi, itu sudah lain, bukan yang tadi. Nafas keluar lagi, itu sudah lain, bukan yang tadi. Maka berarti kalau nafas iki metu sak detik, mlebu sak detik, iku nek sampai 60 detik maka 1 menit. 1 menit kalau kali 60 berarti 1 jam. Kalau kali 24 maka berarti sehari semalam. Iku umur. Iku nek metu ora ana gantine. Mahal. Mahal. Makanya umur gunakan sebaik-baiknya. Jangan sampai keluar dengan tanpa arti. Umur adalah berlian. Jangan ditukar dengan yang tidak mahal. Tukarlah dengan yang mahal karena umur berlian. Kalau berlian perhiasan ada gantinya, hilang ada gantinya, tapi umur nggak ada gantinya. Ora bapak, tapi nek umurku digunakno, nafas masuk digunakan untuk ingat Allah, nafas keluar digunakan untuk ingat Allah. Maka berarti kalau keluar masuk sudah berarti menyebutkan nama Allah 2 kali. Kalau 1 menit berarti 60 kali. Kalau 1 jam berarti 60 kali 60 kali. Itu zikir. Itu tidak ada tara harganya. Tidak bisa dinilai dengan apapun. Makanya umur gunakanlah sebaik-baiknya. Jangan sampai hilang muspro, hilang tanpa arti. Bapak di umur, orang bisa menggunakan umur sebaik-baiknya itu kalau selalu ingat mati. Nek gak eling mati gak iso. Mulane wong kudu banyak ingat mati, ingat mati. Sampai Kanjeng Nabi ngelingno aksiru min dzikri hadimil ladzat. Perbanyaklah mengingat sesuatu yang menghilangkan kenikmatan. Qalu para sahabat matur, wa ma hadimul ladzat ya Rasulullah. Apakah sesuatu yang menghilangkan kenikmatan? Qala al maut, kematian. Sing akeh eling mati, akeh eling mati. Wong kapan eling mati, maka dia akan berhati-hati, akan selalu menjaga supaya umur ini benar-benar barokah. Umur ini benar-benar manfaat. Ya digunakan amal apa yang barokah, amal yang barokah. Kalau bapak zikir ana kalane bil lisan, ana kalane bil qalbi. Zikir sing bil lisan namanya
zikir jahri nyebut nganggo lisan. Zikir jahri iku nyebut. Nek zikir nganggo ati iku jenenge zikir khafi, eling. Nggih. Para bapak, nek zikir niku zikir jahri ku macam-macam warnane akeh. Ana jenenge zikir kalimah thayyibah, la ilaha illallah. Ana jenenge zikir istighfar, astagfirullahaladzim. Ada zikir takbir, Allahu Akbar. Ada zikir basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Ada zikir hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Ada zikir istirja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada zikir hauqalah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Iku kabeh iku zikir. Kalau disingkat zikir itu apa? Az-zikru kalamul bashar, fihi ismun min asma'ihi ta'ala au sifatun min sifatihi. Ku jenenge zikir. Zikir iku apa? Zikir iku gunemane manungsa sing mengandung asmane Allah utawa mengandung sifate Allah, iku zikir. Wane macam-macam warnane zikir. Ada zikir kalimah thayyibah, mergo nyebut asmane Allah. Ada zikir takbir, nyebut asmane Allah. Ada zikir istighfar, nyebut asmane Allah. Zikir sholawat, nyebut asmane Allah. Zikir istirja dan lain-lain. Iku kabeh mengandung asmane Allah. Iku arane zikir. Iku zikir bil lisan. Jenenge zikir jahri. Nek zikir khafi eling, ora sa nyebut Allah ora apa-apa, eling nang Gusti Allah. Kupingku krungu gunemane Pak Jamal sing maringi Allah, zikir. Mripatku weruh bisa ndelok sing maringi Allah, zikir. Cangkemku bisa ngomong sing maringi Allah, zikir. Tanganku bisa ubah nulis tulisan sing maringi Allah, zikir. Sikilku bisa njangkah sing maringi Allah, zikir. Iku jenenge zikir, eling nganggo ati, eling. Ora bapak, zikir niku luar biasa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairun lakum min infaqi dhahabi
wal wariki. Wa khairun lakum min antal kau aduwakum wa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala. Qala dzikrullahi azza wa jalla. Rawahu Muslimun wan Nasa'i wal Bazzar min hadisi Abi Darda radhiyallahu anhu. Karena Nabi dawuh, tidakkah aku memberitahu kalian tentang amal-amal kalian yang paling baik, amal-amal kalian yang paling suci menurut Tuhan kalian, yang lebih bisa meluhurkan derajat kalian, yang lebih baik daripada kalian mendermakan uang emas dan uang perak, yang lebih baik bagi kalian daripada kalian bertemu musuh kemudian kalian memenggal leher mereka dan mereka memenggal leher kalian. Para sahabat menjawab, iya ya Rasulullah. Rasulullah bersabda, berzikir kepada Allah Azza wa Jalla. Dawe Kanjeng Nabi, zikir itu adalah amal yang paling bagus, amal yang paling bersih menurut Allah, amal yang paling bisa mengangkat derajat seseorang di sisi Allah, amal yang lebih baik daripada bersedekah uang emas, bersedekah uang perak, lebih baik daripada berperang dengan musuh kemudian memenggal leher musuh, sehabis itu lehernya dipenggal oleh musuh. Itu masih baik beramal zikir. Zikir. Para bapak, kono zikir iku ya boten gampang kena penyakit. Zikir eling iku ning jerone ati ora ketok. Zikir itu obah-obahe lambe wong ora ngerti. Seje ambek amal sedekah didelok wong. Seje ambek amal sedekah emas apa maneh. Sedekah uang perak apa maneh. Amal berperang lebih bisa dilihat oleh orang lain, tapi nek zikir ora disawang wong, mboten gampang kena penyakit. Para bapak, amal ngaji kaya kula ngeten iki gampang didelok wong, dirungokno wong akeh, dikandak-kandakno. Apa maneh direkam mari ngono disetel ning radio. Iku gampang kena penyakit. Kena penyakit pengalembono, penyakit teriak, penyakit pengaruh dan lain-lain. Tapi nek zikir kano sing ngeruh. Mulane amal zikir itu ada amal yang paling baik menurut Kanjeng Nabi, amal yang paling bersih menurut Allah, amal yang lebih bisa mengangkat derajat seseorang di sisi Allah, amal lebih baik
daripada sedekah uang emas, uang perak, lebih baik daripada perang, bisa membunuh musuh kemudian dibunuh oleh musuh. Wis apik zikir. Para bapak zikir. Mulane keluar masuk nafas, jangan sampai dilewatkan zikir kepada Allah. Ingat Allah, ingat Allah. Para bapak, kita berjalan jangan sampai lepas zikir. Kaki melangkah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaki nguntel sepeda, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Masuk lesan gak muni, ati sing muni. Ning pawon ibu-ibu ya arepe masak, nyekeli beras, eling beras iki sing gawe Allah. Diguyur ambek banyu, eling banyuku sing gawe Allah. Banjur dipususi, dipususi. Oh bapak, ambek eling Allah, eling Allah. Diintepno ning kukusan ditutup. Banjur cekele si tangane nyekel cowek. Coweke cowek watu. Tanganku bisa ngangkat, iki sing maringi Allah. Syukuri, disyukuri, diilingi. Kono wong kapan wis setruk gak kuat. Nyekel cowek ora kuat, nyekel ulek ora kuat. Dadi isih kuat iku eling syukur ning Gusti Allah. Tanganku bisa ngangkat cowek sing maringi Allah. Banjur nyekel uyah, uyahku sing gawe Allah. Biar iku wis zikir terus. Banjur nyekel bawang, bawang sing gawe Allah. Nyekel brambang, brambang sing gawe Allah. Nyekel lombok, lombok abang sing ngecet Allah. Nyekel lombok ijo sing ngecet Allah dan lain sebagainya. Motel jeruk kanggo bumbu, jeruk iku sing gawe Allah. Motel godhong salam sing gawe Allah. Sekali masak sudah berapa ribu zikir kepada Allah. Itu tidak ada nilai yang bisa terhitung. Tapi kalau dibuang muspro kano gawene ngeliwet sampai mateng ora eling Allah belas. Ngurupno geni gak eling Allah belas. Ngulek sambal, ngulek bumbu gak eling Allah belas. Iku adalah umur yang tersia-sia, tidak ada gantinya, rugi. Besok bakal nelongso sekalipun di surga, nelongso. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berikutnya, laisa yatahassaru, ora ana iku yatahassaru nelongso sapa ahli jannati ahli swarga illa ala saatin kejaba ing atase waktu marat kang liwat apa saah bihim kelawan ahlul jannah walam yadhkuru lan ora padha eling sapa ahlul jannah Allah ing Allah fiya ing dalem saah. Rawahu at-Tabarani min hadisi Mu'ad bin Jabal. Iku leh nulis salah min hadisi Mu'ad, tidak pakai ibni. Min hadisi Mu'ad bin Jabal, ibni dicorek. Min hadisi Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu. Nelongso para bapak.
ahli swarga ku besok jek nelongso. Ya Allah, dalam gedung pencakar langit yang terdiri dari emas, dari perak, dari mutiara, makanan surga yang sangat lezat, buah-buah surga, merasa puas semua. Tapi setelah melihat dulu ketika di dunia ada waktu-waktu yang tidak digunakan untuk berzikir, itu nolongso. Gusti, kembalikan aku ke dunia lagi. Waktu-waktu akan aku penuhi dengan zikir kepadamu. Wis gak iso balik. Di ahli swarga besok ku nolongso nek ndelok waktu-waktu ora digawe zikir. Oh Bapak, delok TV, delok ambek delok TV, ambek zikir. Nek bisa ambek nyekali tasbih, zikir. Ya. Oh zikir, nyambut gawe, neng warung ambek zikir. Ya. Eling neng Gusti Allah. Nunggone toko, eling neng Gusti Allah. Itu adalah tidak ternilai harganya. Para bapak, amal lahir wau kula aturaken gampang kena penyakit. Amal batin seketik itu lebih mulia daripada gunung-gunung amal lahir. Amal lahir sholat sergap jamaah, pertama jamaah sergap krono fadilai jamaah. Para bapak, kan Nabi jamaah sepisan neng masjid luwih utama katimbang salat ijen ning omah 40 tahun. Kula sampean salat ning masjid jamaah sepisan dibanding ngambek salat ijen ning omah 40 tahun isih apik jamaah pisan ning masjid. Karena melihat ini aktif jamaah neng masjid, jamaah neng masjid. Para bapak, akhirnya saking aktif jamaah kadang kesisipan riak. Kesisipan riak ya apa? Nek gak jamaah neng masjid isin nambah uang. Berkawis kadung kulino jamaah ora jamaah engko kuwatir dilokno wong dengaren gak neng masjid kena penyakit gampang. Apa meneh sedekah para bapak dadi wong sing loman, dadi loman. Ana wong duwe dhuwit sekian ratus ribu, sekian ratus ribu dikenal menjadi orang yang loman. Banjur akhirnya ana wong ngomong iku lho wong loman, atine marem, kena penyakit. Apalagi namanya jabatan-jabatan gampang kena penyakit para bapak. Penyakit pengalembono, penyakit pujian, akhir-akhir iki penyakit suap, penyakit korupsi. Ya. Semono go perang. Abu Hurairah radhiyallahu anhu iku nyeritakno hadis para bapak. Ditakoni Abu Hurairah, kula nyuwun pangacitane hadis sing sampean mendengar langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semaput Abu Hurairah semaput dinteni maneh ya.
Bareng wis sadar, kula sampeyan critani hadis sing pengen pireng piyambak saking Kanjeng Rasul semaput meneh. Akhirnya barang wis sadar sempurna, Abu Hurairah cerita besok pertama kali yang dihisab Allah adalah 3 orang yang hebat-hebat. 3 orang yang hebat-hebat. Yang satu adalah orang yang ahli perang, sampai-sampai mati syahid di medan perang. Itu besok dipanggil Allah. Sawise dipanggil dituduhno, iki lho ganjarane wong sing mati fisabilillah, mati syahid. Allah tanya, amalmu apa yang kamu persiapan untuk ini? Wong iku matur, ya Rabbi, kula biyen ahli perang, kula ahli perang sampai kula mati gugur di medan perang. Bener niki, bener, mboten bohong, bener. Bareng ditakoni tujuanmu apa? Liwajika ya Rabbi, kadzabta, kamu bohong. Dulu kamu berperang hanya ingin dipuji bahwa kamu orang yang pemberani. Kamu dulu sudah dipuji, sekarang bagianmu di tempatnya sudah tidak ada lagi. Candak sikile diseret uncalno neng rokok beleng. Padahal ahli perang, mati syahid di medan perang. Mulane Abu Hurairah kate cerita semaput. Jadi perang dengan musuh ini mudah, gampang kena penyakit riya. Podo para bapak, jamaah. Setiap jamaah mesti manggon burine imam, urung mesti iku ikhlas, durung mesti. Pada suatu saat ada orang ahli jamaah di belakang imam. Suatu saat keri, akhirnya tidak di belakang imam tapi di barisan yang di belakangnya, merasa malu dengan masyarakat karena biasanya di depan, sekarang tidak di depan. Ini sudah berarti kesisipan riya di dalam hatinya. Jamaah. Bapak, pirang-pirang amal sing ketok. Apa malah mau jenenge sedekah jenengan. Apa nih amal haji, bolak-balik umroh, gampang kena penyakit. Tapi nek zikir gano sing weruh. Makanya zikir seperti itu tadi itu. Katakan oleh Nabi, ada amal yang lebih baik, amal yang lebih bersih, amal yang lebih bisa meningkatkan derajat di sisi Allah, amal yang lebih baik daripada sedekah uang emas, lebih baik daripada sedekah uang perak, lebih baik daripada perang sampai terbunuh. Nomor loro dawe Abu Hurairah, ya ngutip dawe kanjeng Nabi. Yang kedua adalah orang yang dermawan. Tampang dipanggil oleh Allah, dituduhno, iki ganjarane wong sing dermawan. Amalmu apa? Kula dermawan Gusti. Semua perjuangan agama fisabilillah kula danai. Ditakoni maksudmu apa? Liwajika ya Rabbi, kadzabta, kamu bohong. Aku tahu kamu dermawan dulu tuh hanya
ingin dipuji sebagai orang yang dermawan, itu sudah candak sikile diseret uncalno neng neraka. Yang ketiga, orang yang alim, yang hafal Quran, dipanggil oleh Allah, dituduhno ganjarane. Banjur Allah takon, amalmu apa? Kula awet alit ya Allah, kula ngapalno Quran, kula belajar ilmu sampai alim, kula wulangno Al-Quran, kula wulangno ilmu. Maksudmu apa? Liwajika ya Rabbi, kadzabta, kamu bohong. Dulu kamu hanya ingin dipuji sebagai orang yang alim, sebagai orang yang ahli mengajar. Iku sudah, sekarang sudah enggak ada bagianmu di sisiku. Candak sikile diseret uncalno neng neraka. Lho Bapak, di amal-amal sing ketok niku gampang kena penyakit. Mulane didhawuhna amal lebih gampang daripada menjaga amal. Menjaga amal lebih berat daripada amal itu sendiri. Jogo amal supaya tidak kena penyakit sulit. Kalau Bapak nek saged maneh amal maca ayat nggih surat Ikhlas. Api surat Ikhlas didhawuhna Kanjeng Nabi, sapa maca surat Ikhlas sepisan nilainya seperti membaca sepertiga Al-Quran. Membaca surat Ikhlas 2 kali seperti 2/3 membaca Al-Quran. Membaca surat Ikhlas 3 kali seperti membaca Quran sak khatame. Iku surat Ikhlas, surat Ikhlas. Para Bapak, Kanjeng Nabi juga pernah dawuh, siapa orang yang setelah sholat fardu mau membaca surat Ikhlas 10 kali, 10 kali yang istiqomah, iku besok nek mati njaluk bojo widodari pira wae diparingi. Sak njaluke diparingi. Bapak, ping 10, ping 10, ping 10. Kalau Bapak, sahabat Anas bin Malik cerita, ketika saya dan para sahabat beserta dengan Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berada di Tabuk. Tabuk itu satu daerah sebelah utara semenanjung Arab. Diceritakan dari Tabuk ini kalau berjalan naik unta ke Madinah, itu perjalanan 1 bulan. Dari Tabuk ke Madinah, itu perjalanan 1 bulan. Pada waktu di Tabuk akan menghadapi tentara Romawi, perang Tabuk. Matahari cerah, matahariku padang. Tidak pernah matahari secerah ini. Kemudian tidak lama tiba-tiba matahari redup, sinare ka ono, redup. Timbreng, nek cara Jawa timbreng, ya awan tapi gak ono sinare. Kalau sekarang nggih gak ono sinare mergo awan, mergo mendung. Tapi waktu itu nggak ada mendung. Mendung gak ono, tapi kok redup matahari. Malaikat Jibril mandap ditakone Kanjeng Nabi, Jibril kenging nopo?
matahari kok timbreng redup. Ya Rasulullah, saking katahe sayap malaikat. Malaikat iku sayap tumpuk sampai sinar matahari ku tertutup. Keranten Gusti Allah perintah 70.000 malaikat. Diperintah nopo JB? Diperintah nyalati tiang jaler hari ini wafat di Madinah, namanya Muawiyah. Tapi bukan Muawiyah bin Abi Sufyan, bukan. Muawiyah yang lain. Dinten niki enten tiang pejah teng Madinah jenenge Muawiyah. Niku Gusti Allah perintah malaikat 70.000 dikengke nyalati Muawiyah, malaikat padha mudhun. Ki sampai matahari ku redup. Banjur Kanjeng Nabi takone malaikat Jibril, enten napa sampai Muawiyah dihormati Allah, perintah malaikat dikengke nyalati Muawiyah. Kenten Muawiyah niku lungguh-lungguh maca qul huwallahu ahad. Muawiyah ngadeg-ngadeg maca qul huwallahu ahad. Muawiyah kapan budal kisah maca qul huwallahu ahad. Muawiyah kondur saking kisah niku nggih maca qul huwallahu ahad. Kapanpun dimanapun Muawiyah membaca qul huwallahu ahad. Niki para bapak amalan kanggo ngisi umur. Aja sampai umur iku ilang tanpa gawe, tanpa musra. Niki Muawiyah ku maca surat Ikhlas terus. Akhirnya para bapak malaikat Jibril matur, ya Rasulullah, napa pengen kersa nek bumi niki kula gegem. Kesane pengen saged dumugi Madinah, saged nyalati Muawiyah. Nggih Jibril, digegem para bapak bumi niki. Niki dipukul ambek suwiwine Jibril, bumi niki mengkeret. Padahal niki cara mlaku perjalanan 1 bulan. Kanjeng Nabi sampai di depan jenazah Muawiyah. Terus di belakang Kanjeng Nabi baris-baris malaikat sami makmum. 1 baris itu 70.000 malaikat. 1 baris 70.000 malaikat. 1 baris 70.000 malaikat. Bapak nyalati, Kanjeng Nabi nyalati nggih dimakmumi kalih ribuan ratusan ribu malaikat nggih krana barokahe maca surat Ikhlas. Kan eman-eman nggih umur ilang muspro ora kanggo maca surat Ikhlas, ora kanggo zikir. Pada umur itu sudah keluar, tidak ada gantinya lagi. Bapak surat Ikhlas. Ana wong matur ning Kanjeng Nabi, ya Rasul, kula niki fakir, kula niki sugih hutang, mboten saged bayar. Keket bayar. Terus pundi awakmu nek mlebu omah maca surat Ikhlas. Kapan mlebu omah maca surat Ikhlas. Akhirnya dilampahi, alhamdulillah rezekine lancar. Nggih. Barokah maca surat Ikhlas, surat Ikhlas. Pada suatu saat Kanjeng Nabi ateng pintu Masjid Madinah. Tiba-tiba
Ada jenazah seorang laki-laki lewat. Nabi bertanya, apakah dia memiliki tanggungan utang? Ana jenazah wong lanang digo mlebu ning Masjid Madinah. Kanjeng Nabi pas di pintu, ya, biasanya nyawati jenazah. Nabi tanya, apa orang ini punya hutang? Mereka menjawab, dia mempunyai tanggungan hutang sebanyak 4 dirham. 1 dirham uang sekarang 200.000. Nek 4 dirham berarti piro? Berarti 800.000. Ya hutang. Kemudian meninggal, hutang itu belum dibayar. Nabi dawuh, sholatono, aku mau nyala. Kanjeng Nabi ku mboten purun nyalati jenazah nek gadah hutang. Lho saiki utang-utang gak iso nyaur kok bunuh diri. Lho Bapak, gak kersa Nabi. Salatono, aku gak mau mensalatkan orang yang punya tanggungan hutang. Bareng ngoten malaikat Jibril mandhap, ya Rasulullah, sungguh Allah Ta'ala kirim salam kepadamu dan berfirman, telah aku utus malaikat Jibril dengan penjelmaannya dan membayar hutangnya, maka berdirilah dan kerjakanlah sholat, karena sesungguhnya dia telah diampuni, dan barang siapa yang mengerjakan sholat jenazah maka Allah akan mengampuninya. Kalau Bapak lajeng kanjeng Nabi kersa nyalati ana wong lho gak nyaur utang, kanjeng Nabi gak kersa. Tapi Gusti Allah dawuh, Muhammad salatono, mergo aku wis ngutus Jibril takon bayari utange. Malaikat Jibril menjelma seperti dia, kemudian membayar hutangnya. Nabi tanya pada Jibril, Jibril, apa amal orang itu sampai kamu turun tangan membayar hutangnya? Oh Bapak, malaikat Jibril niki matur, ya Rasulullah, karena orang itu adalah suka membaca surat Ikhlas, ya. Surat Ikhlas, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Setiap hari 100 kali, setiap hari 100 kali membaca surat Ikhlas. Aja to sawake dhewe utang gak bayar, maca surat Ikhlas ping 100. Nah, ini artinya semua yang saya terangkan untuk mengisi agar supaya umur ini keluar hilang tanpa ada artinya. Kalau Bapak masalah zikir, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayul a'mali afdalu, qala antamuta walisanuka radbun bi dzikrillahi azza wajal. Tapi ditanya,
apakah amal yang paling utama? Nabi menjawab, ketika kamu mati, lesanmu menyebutkan nama Allah. Ketika kamu mati, lesanmu menyebut nama Allah. Istilahnya radbun bidzikrillahi azza wajal. Para bapak mati, lesane bisa ngucap la ilaha illallah. Iku angel sebab tiang nazak kritis iku akale gak jalan, akalnya tidak bisa untuk pertimbangan. Aku kudu ngomong ya apa, saya harus mengucapkan apa, iku sulit, akal gak iso. Karek njagano atine ambek lesane. Mulane wong sing nazak, wong sing kritis, para bapak niki dituntun Allah ya angel. Sebabe wong sing arepe mati iku weruh alam gaib, ora weruh alam syahadah. Nabi dawuh, laqinu mautakum la ilaha illallah fa innahum yarawna ma la tarawna. Wong-wongmu sing arepe mati tuntunen la ilaha illallah. Mergo wong arepe mati kuwi weruh apa-apa sing awakmu gak weruh. Nggih. Ora bapak, wong arepe mati ku ketok barang gaib, ketok. Barang musyahadah, barang nyata gak ketok. Nate diceritani mbah kula, namane Mbah Saiful Huda. Mal wong nazak ku abot, mal abot. Aku ditunggone mbokmu, ditunggone bojoku, ditunggone anak-anakku, gak ketok mal. Malah sing ketok guruku wis sedo, iku ketok. Nah, wong sampai mati ku ya rauna, melihat apa yang kamu tidak melihat. Guruku malah ketok. Jenenge Kiai Mutajab Ngedong Sari. Iku rawuh nakone aku, Ghafur, awakmu jeling po gak ambek aku? Nggih, kula emut. Aku sapa? Pengen Kiai Mustajab Ngedong Sari. Oh iya bener. Purku Abdul Ghafur sadurunge haji. Badane haji Saiful Huda. Biyen nok pondok awakmu tak wulangi la ilaha illallah, iku salah pur, salah. Gusti Allah ku gak enek. Gusti Allah ku gak enek. Hai saiki terokno aku ya la ilaha. Mbahku kondo mal
untung aku wis mlebu thariqah mal. Aku mlebu thariqah Qadiriyah Rasyabandiyah. Ambek guruku aku dilatih hifdzul anfas, jaga nafas. Mlebune nafas Allah, metune nafas Allah, sampai refleks mal refleks. Dik mulane nalika kiaiku kandha ngene ku nerokno atiku beruntak. Allah. Atiku beruntak Allah, Kiai Mustajab Gedong Sari mencelat hilang. Kalau Bapak ternyata setan. Barang gaib mendo-mendo kiai. Itu setan niku mendo-mendo wali saged, mendo-mendo nabi saged, sing boten saged namung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mendo-mendo ulama saged, mendo-mendo malaikat saged. Dan iki mendo-mendo kiyaine refleks ati somone Allah itu bukan kehendak akal wis kanggo. Kono refleks kulino Allah dadi gerak refleks sampai kaya denyute jantung tanpa ikhtiar, tanpa disengaja. Allah mal kiaiku ilang, ibuku teko. Aku dirayu ambek ibuku dirayu, dikongkon nerokno dawe kiaiku. Atiku Allah, ibuku mencelat. Jedul bapakku mal, bapakku kasar. Aku dikasar dikongkon manut ning guruku. Atiku Allah, bapakku mencelat pisan. Akhirnya aku sadar mal, bareng aku sadar aku njaluk diwudoni, aku urip nganti saiki. Mulane aku sik urip iso cerita wong nazak. Wong nazak ku kaya ngono iku. Bapak. Mane kanjeng Nabi dawuh amal sing paling utama iku amal sing lisan bisa nyebut Allah ketika mati. Nabi dawuh mangkana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Nek mboten refleks mboten saged Bapak. Krana apa Nabi dawuh almar'u yamutu ala ma sya'alai. Orang itu besok kalau mati nurut biasanya ketika masih hidup. Kapan wong ku nek urip ing domong kok duit, besok mati ya mune duit. Nurut biasane. Oh Bapak, Mbah Maskun tahu cerita. Mbah, ana mudin Mbah mati. Arepe mati tak tuntun Mbah, Allah gak gelem. Godhek-godhek. Tak tuntun la ilaha illallah, godhek-godhek gak gelem. Lho bareng mati ku lha kok muni banter nomor piro sing metu mati. Tak takokne keluargane kenapa Pak Mudin kok matine nomor piro sing metu. Wis 3 tahun kena togel. Nah, subhanallah, naudzubillah para bapak menang. Nurut biasane sik urip. Wingi kula critakno. Taun 1974 Mbah Fatah niku dirawat teng Dokter Sutomo Surabaya. Lho Bapak sak kamar niku tiang kalih.
Mbah Fatah mujur ngriki ngulon, sitoke mujur ngalor. Nggih. Oh Bapak sitok niku mun nazak. Tangane pun diimpus, irunge pun diselang. Niku polah bengok-bengok. Akhirnya selange niku lepas. Bareng lepas kalau pasang kalau balekno. Ambekan stabil, polah malih. Ucul malih. Kula nggih balekaken malih sampai 3 kali. Bareng 3 kali badhe kula pasang malih, juru rawat iku rawuh, dedek kersane Dik. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naudzubillah min dzalik. Pas mati mesuh, Pak. Mesuh iku nek ditulis DANCUK niku buanter. Niku diucapno buanter langsung mati. Enten wong wedok tuwek tak takone, Mbah, sing pejah niku sinten, Mbah? Niku mantu kula. Tak takoni, napa mantu sampean biasa misuh, Mbah? Sego jangan, Dik, misuh. Niku nduk biasane. Mulane angel. Mulane amal sing paling abdul iku dawuh Nabi, nek kowe mati iso nyebut Gusti Allah. Man mata wa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala jannah. Barang siapa yang mati dia meyakini tidak ada Tuhan kecuali Allah, masuk surga. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, supaya mati bisa nyebut Allah ku carane piye? Nabi dawuh asbih wa amsi wa lisanuka radbun bi dzikrillah tusbihu wa tumsi wa laisa 'alaika khati'atun. Nabi mulai dari pagi-pagi lesanmu ojo leren nyebut Allah. Sore-sore lesanmu ojo leren nyebut Allah. Nek mulai dari pagi sampai sore terus lesanmu nyebut Allah, dirimu bersih dari kesalahan, bersih daripada dosa. Maka ketika mati akan mudah mengucapkan Allah, Allah atau la ilaha illallah. Jadi mulai dari pagi diperbanyak zikir kepada Allah, zikir pada Allah. Bapak, inilah pengisian umur supaya umur ini tidak hilang tanpa arti. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na Fatim wadina husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dina
أوصنا بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أستودعك ما علمتني فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين اللهم إني أستودعك ما علمتني فاردده إلي عند حاجتي ولا تنسنيه يا رب العالمين. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.